Turabaramukije twongera tubaha ikaze mwese mukurikiranye imbonesha kure JCTV. Uyu numwanya w'amakuru w'ikirundi mukurikirana kuri no wa mbere itariki ya Ruheshi umwaka wa 2021. Isabukuru umukozo izoba ku itariki 4 mukakaro umwaka wa 2021. Iri sabukuru rikaba rije kunagura ibijanye n'akaranga mu gutumira imigwi ndangakaranga mito mito nimaze kumenyekana kugira ngo ibikorwa bya bose bimenyekane. Murabikurikirana muri ano makuru. Inyuma y'iyugururwa ry'imbibe Uburundi buhana n'igihugu giharanira demokarasi ya Kongo, imigenderanire y'abene gihugu ntabwo yifashe neza bivuye ku biciro byo kwipimisha ikiza coronavirus biri hejuru. Tubafitiye kandi n'amakuru yo mu makungu. Inyuma y'iyugururwa ry'imbibe Uburundi buhana n'igihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, imigenderanire hagati y'abene gihugu bibi bihugu bibiri ntabwo ishemeye. Ibi bikaba biva cyane ku kuba ibipimo byo gupimisha umugera wa coronavirus biri hejuru cyane. Mugenzi wacu Mugisha Claudia yatembereye ku isoko rya Bujumbura City Market ahasanzwe hari igituro cy'amabisi agenda mu gihugu ca Kongo, aratubwira uko yahasanze. Inyuma y'iyugururwa ry'urubibe Uburundi buhana na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ruherereye mu Gatumba, abadandaza bamwe abashoferi bunguruza abantu hamwe n'ingenzi bavuga ko nayo ngingo yafashwe batorohewe na gato mu bikorwa vyabo, kuko ngo amafaranga atangwa ku mupaka mu bijanye no kwipimisha ikiza COVID-19 ari menshi. Ivyo bigatuma uruja n'uruza rw'abiyunguruza ruba ruke, narirya abenshi mu biyunguruza baciye muri iyo nzira ari abadandaza bato bato. Aho twashika mu isoko aho bita kwa Siyoni ku bituro vy'amashirahamwe yunguruza ingenzi zigana mu gihugu giharanira demokarasi ya Kongo, abasanzwe bunguruza abantu batubwiye zimwe mu ngorane bafise. Abandi umushoferi sanzwe nkorera mu gihugu kibaye ca Kongo. Kandi ingwara dufise aho iwacu, yego ikiza corona cyaraje kandi nticazi umwe caje isi nzima. Kubw'ibyo rero novuga ati Imana yari yatanze agahengwe ico kizashiga punguka. Abadutwara b'abategesi bahera kunyakuba mu kuri w'igihugu wacu, kuko uje ni se Barundi, ni se w'abana, ni se w'abapapa, ni se w'abadamu, ni se w'igihugu cyacu Burundi. Kwingingo bari basizeho yo kurisha amafaranga kosaba leta ko yokorohereza abantu, kuko nk'ukuntu umwanya nabo umwe mwaje nk'avugende urangene hameze ng'akwasiyo. Hari abantu bubirukanywe no mu mazu, birukanywe kubera amahera kuriha, bahora bategemera muri Kongo bakakora akazi. Siko kuko twe ngaha mu Burundi wacu ntitworonka akazi kadukwira twese ngaha mu Burundi wacu, ntibikunda. Ifomu hatakaza kurondera mu gihugu kibaye cya Kongo kugira umuntu aronderere uburyo n'ibiharage abana bo. Cyo twosaba leta rero, turasabye leta yacu Burundi, leta mpuze tabyeyi umukuru w'abarundi n'abarundi kazi agira ikigongwe, kuko aho bigeze umuntu ashobora no kwiba kubera ubuzima bubi. Kasaba rero leta ko yokonga giciro cyangwa ibintu ashobotse ikure ico giciro abantu bakore gusa bavuga ati zamura karaba mufuku ku minwa, mugabo ayo mafaranga abanyagihugu ntabo turandara basizeho iri muri valere y'ibihumbi 100 by'amarundi. Nana ayo mahera wo yaronka ukagenda mu misto tukavuga gusa jya mu rumenga korohereza abarundi n'abarundi. Iyo mpamvu kuba baragize ibyo biciro by'amafaranga ega twabanyagihugu batonya tuzi gituma bagize ayo marigrage yo gushiraho ibyo biciro by'amafaranga. Urabona uburyo burarutana, uburyo burasumbana. Dufate nk'abarundi biwacu bahora batwara utuntu muri Kongo, hari batwara udutomati yaturangwe $50 cyangwa 100 basi y'amarundi, hakagenda kurondera akajumu k'abana muri Kongo. None yogenda rishiyo $30 yarangiye ibintu $50 cyangwa $100 cyangwa bava muri Kongo. Hari bava muri Kongo afise nka $50 akavuga ati kangenda mu Burundi
nsuma utu tuntu nsume na karasiyo k'abana natwe abashoferi tukabona kuronka abakiriya tukaronka n'amafaranga yo kuriha amadokima twagomba rero dusabe bakore nk'uko abandi bakoze ibindi bihugu. umwe mu badandariza muri iyo soko nyene yo kwa Siyoni yatubwiye ko ingenzi ziva mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo zahora zisumira muri iyo soko, ivyo bigatuma bagira akunguko kanini mu rudandaza rwabo, ariko ngo kuvaho imbibe zugariwe bakaba batakidandaza neza. Nitwa Nakini Emeline nkaba narisanzwe ndi umudandaza wo ngaha nyene mwitere muri agence imodoka zigenda muri Kongo. Rero ico numva nosaba yuko mwahora mukora gute imbere yuko imipaka yugururwa byari bimeze gute nyuma yuko buguruwe nawe harakarusha imbere imipaka batarayugurura twe twagumije twikorera ukunyene, ariko bwa mbere imipaka itarugagwa amagence agikorera ngaha nyene nkuko vyahora twatereka ngaha bakaza baraza bajya bibuvira bato bato, haba nk'uvuye kwa muganga akaza agahitana ivyamwa tukagurisha. Twari turi benshi cyane ngaha, bamwe bariyomoye. Ni ukuvuga rero ubu nukuri tumerewe nabi cyane, namwe nivyo mwibonera. Naje nije nasigaye ntimbiye ngaha jewe jenye, n'abandi bose barahunze kuko turaza tukariha igitansi hama tugataha tutadandaje. N'ibintu birashaka kumara iminsi 2-3. Abo badandaza hamwe n'abunguruza abantu ndetse n'ingenzi bakaba basaba leta mvyeyi kandi inkozi ko yogabanya ibiciro vyo gupimikiza COVID-19 kugira ngo boroherwe mu kazi kabo ka misi yose. Deo twako turajabuka twashaka kujabuka none imodoka dusanze ta abantu bahari kandi amatike yarabaye menshi yo kugira kugirene dushike hakuye twaradugira hante tuja kurondera mu buronderero kuko twe turabantu batoya twasaba ko worosha hareta yacu ibyorosha baduhe igiciro gitoya kugira umuntu wese nawe azagira hante azarashika kugira hante kurondera kuko ntabuzi dufise bwo dukwirandi twese ngaha twaraduhigera iyo mu mahanga tukaja gucingera. Isabukuru umukozo rizoba ku itariki 4 mukakaro umwaka wa 2021. Iri sabukuru rikaba rije kunagura ibijanye n'akaranga mu gutumira imigwi ndangakaranga mito mito hamwe n'imaze kumenyekana cyane gose kugira ngo bose ibikorwa vyabo bimenyekane. Idonido na Godefroid Nunzubumwe. Umukozo kivuye muri vuga gukoza bisigura umudiho ukojeje, nico civugo c'isabukuru izoba igenekerezo rya 4 mukakaro mwaka wa 2021 kuri Entente n'umugwi Amagaba. Ibi bikaba byamenyeshejwe na Claude Niyuhire asanzwe arongoye ibikorwa byo gutegura iyo sabukuru hari kuri uyu wa mbere igenekerezo rya Ruheshi i Bujumbura kuri Hotel Rochanderie. Mu ijambo ryiwe ryo gutanga intumbero y'uyu munsi, Niyuhire Claude akaba yabanje gushimira abafashije kugira uyu munsi utunganywe neza, agashimira imigwi n'ababateye iteka uyu munsi, ahavu ashimira Intatangwa, Ihunja, Gishora, Abagumya banga, Miss Burundi, Padiri Ntabona ndetse n'uwaserukiye ubushikiranganji bw'inkino n'imico kama n'abandi. Akaba yamenyesheje ko iri ari iyugururwa ry'isabukuru bimirije mu kwezi kwa mukakaro igenekerezo rya 4 muri uyu mwaka. Kurikirana Niyuhire Jean Claude. Isabukuru rero twayise umukozo. Hariho benshi ijambo basumengo n'abaryumvise rya mbere, ariko ijambo ifise ishingiro, ijambo ifise siguro kanya kanyu baraza kugira ico mubyumvise. Iri sabukuru ryatunganywe mu ntumbero y'uko imigwi kuko Amagaba to kwisangiza inturire kuko byama biba gasanga mu migwi yacu umwe wese arikorana, ariko ugasanga twese dukora bimwe. Mbega twese dukora bimwe, ibyo bimwe byose tukumva sakuru kwiwe dukora ikintu hamwe byogenda gute byotangiye. Amasabukuru atandukanye ahuza abana bariye. Mbega mu karanga k'igihugu abo babiri by'imico kama tugiye hamwe tugatunganya ico kintu uruboko ruri mu uretse ibindi bintu
inyungu ni uko dushaka gukundisha akaranga abana b'abarundi. Padiri Ntabona ni inararibonye mu bijanye n'imico ndangakaranga by'Uburundi. Mu ijambo ryiwe yashimiye cyane uyu mugwi Amagaba ku bijanye n'uburyo uri kurakora, akamenyesha ko bakwiye nyabuna kubandanya bashiramo inguvu na cyane cyane ko ugwaruka rwinshi ruriko rurishinga imico y'abazungu no gushaka gusa nabo, ngo nyabuna ahubwo babandanye bakora kugira ngo ibikorwa bakora bishobore gufasha abarundi kurera abana babo mu ndero ndundi. Kurikirana Padiri Ntabona. Nta kimera mu gihugu giteye kubera ko hatari no kwita isi nziza iheza igakundisha umurima. Kurya umuntu atabira niko imico ikeneye gutabira igihugu. Twabamenyesha ko ibi birori vyari vyatewe iteka na nyakubahwa Renova ndiho kubgayo, umuhanuzi mu bijanye n'akaranga mu bushikiranganje bw'inkino n'imico kama n'iyinjizwa ry'Uburundi mu karere ka Afrika y'ubuseruko, abaririmbyi batandukanye, imigwi y'imico ndangakaranga, Miss Burundi n'abandi. Ku bijanye n'amakuru avugwa hakurya y'amazi, mu gihugu cya Nigeria umukuru w'intagondwa za Boko Haram yarasezeye isi nk'uko umuhari mukeba w'intagondwa za ISWAP wabitangaje. Iyi nkuru ikaba atari iyo gufatana uburemere cyane cyane kuko Abubakar Shekau amaze kuvuga kenshi ko yapfuye ariko mu nyuma akongera kuboneka. Amakuru ava mu itororokanizo ry'amakuru y'Abafaransa AFP akaba avuga yuko uyu mugabo Abubakar Shekau yahise mu kwiyahura mu kwiturikiriza ko igisasu igihe ariko agwana n'intagondwa za ISWAP zitavuga rumwe na Boko Haram. Boko Haram akaba ari umugwi w'iterabwoba waciye uvutu abanyagihugu bo muri Nigeria, aho baca hose bakaba batinyo cyane. Nyuma yaho intagondwa z'abayisilamu za ISWAP tangaje urufu rw'umukuru wa Boko Haram, abarwanyi ba Boko Haram bo nta kintu na kimwe bahisemo kuvuga ku bijyanye n'urufu rw'umuyobozi wabo. Uyu nawe akaba amaze kuvuga ko yapfuye inshuro 5 zose mu nyuma kongera kuboneka. Umuhari w'intagondwa za Boko Haram ukaba wamenyekanye cyane inyuma yaho ufashe mpiri abana babigeme hafi 300 mu mwaka wa 2014. Umukuru wa Boko Haram akaba yari yamenyesheje ko agiye kuzobagurisha ku isoko y'abacakara no kubigisha idini rya Islam ku nguvu. Mu gihugu cya Mali, Colonel Assimi Goïta niwe yimiswe mu kibanza cya perezida w'imfata kibanza kuri uyu wa mbere. Ibi bikaba bibaye inyuma yaho ashoboye gukora itembagaza ry'ubutegetsi inshuro 2 mu mezi 9 gusa. Colonel Assimi Goïta akaba yarahiye kuba umukuru w'igihugu ku mugwa mukuru wa Bamako, akaba yaje yambaye ikositime mu gihe yari amenyereye kubonwa yambaye umwambaro wa gisirikare. Iri yimikwa ry'umuperezida w'umusirikare ribaye mu gihe ishirame ry'ibihugu byo muri Afrika y'uburengero CEDEAO, igihugu cy'Ubufaransa hamwe n'ibihugu bisanzwe bifasha igihugu cya Mali byari byasavye ko hoshigwaho umukuru w'igihugu w'umusivile, kandi ikirangamisi cy'amatora yaratikikanijwe muri Ruhuma 2022 kikubahirizwa. Igihugu cya Mali cyase n'igihugu cyogenderwa ku kugira amahoro garuke mu karere ka Sahel cyabaye ikirimbiro ryo gutembagaza ubutegetsi. Igihugu cy'Ubufaransa kikaba cyaramaze gukura ingabo zaco ku butaka bwa Mali kubera iri tembagaza ry'ubutegetsi, ibituma igihugu cya Mali kitazoroherwa kugwanya intagondwa z'abayisilamu. Mu gihugu kibanye cya Burkina Faso izi ntagondwa zikaba ziheruka gutikiza inganda aho abantu barenga 160 bahasize ubuzima mu gitero cyakozwe n'izi ntagondwa. Mu gihugu cya Pakistan habaye isanganya rya gari ya moshi 2 zasikanye maze rihitana ubuzima bw'abantu barenga 36, abarenga 100 nabo barakomereka. Umuvugizi w'igipolisi kijeje gutabara akaba yamenyesheje ko ibi bitigiri by'abitavye Imana n'abakomeretse bishobora kongerekana kubera abatabara hariyo ibice bya gari ya moshi vyahombaguritse batarashikira. Imvo y'iri sanganya ikaba ivugwa ko ryoba ari ibarabara ry'indarayi rishaje kubera gari ya moshi nyinshi zikunda guhusha inzira maze zigasekana n'izindi ziba ziriko zirenganira. Amabarabara y'indarayi akaba yari yubatswe mu gihe cy'intwaro y'abakoroni b'Abongereza haraheze imyaka 165. Turabakengurukiye mwese mwadukurikiye kuva mu ntango. Amakuru y'uno munsi naha agarukiye, mugira ibihe byiza.